poprzednim odcinku. Dziewczyny dalej nie wiedzą, co to za dziwne dźwięki. Postanowiły się rozdzielić. Dobra, to ja idę. Niedługo wrócę. Pa, wracaj szybko. Niestety starsza siostra nie zna drogi powrotnej. Gdzie ja jestem? Chyba się zgubiłam. Młodsza siostra słyszy kroki. Kto to jest? Uważaj, nie zawaham się użyć patyka z pianką. Starsza siostra ma wrażenie, że przychodziła już jedną drogę kilka razy. Nie, no ja tu już byłam z 5 razy. Czyli muszę iść w tamtą stronę? Ale ja stamtąd przyszłam. Co będzie dalej? Czy starsza siostra odnajdzie drogę do siostry? I czy dowiemy się, co wydaje te dziwne dźwięki? Oglądajcie. Znowu kroki! Jezu, oby to była róża. Oby to była róża. Ale przecież róża nie chodzi tak ciężko. Jezu. Nie. Ja tu już na pewno kilka razy przechodziłam. Gdzie jest droga powrotna do Lisy? Ja już sama nie wiem. Chwila, chyba idę dobrze, tu jeszcze nie byłam. Chyba idę dobrze. Tak, idę dobrze. Chwila. Widzę Lisę, ale z kim ona jest? Kim ty jesteś? Zostaw moją siostrę. Kim ty jesteś? Odsuń się, Lisa. Ej. No co, wy nie wiecie? Nie wiem. Jak się zaraz nie odsuniesz, to się uderzy kijem z pianką. No widzę, że macie takie same pomysły. Mike, mówi wam to coś? Tak, mamy kolegę Majka? Właśnie, bingo, jestem jego młodszym bratem. Cześć, jestem Luke. Czy ty oszalałeś? Przez ciebie prawie się zgubiłam w lesie. A moja siostra dostała zawału. No nie do końca. Cicho, Lisa. Hej. Mike. Jak ja ci zaraz pokażę. A masz. A Lisa, cicho, to nie twoi koledzy. A dlaczego tak zrobiliście? Bo wiedziałem, że tu przyjedziecie i tak jakoś wyszło. Jak to ty wiedziałeś? No tak do końca to nie on, tylko ja wiedziałem. Potem gadałeś z koleżanką w szkole i tak przez przypadek wyszło, że was podsłuchałem. No i powiedziałam tym mojemu bratu i jakoś tak wyszło, że... Weź coś powiedz. Tak wyszło, że po prostu tak on postanowił. Jak to ja? Ty postanowiłeś? My postanowiliśmy, że was nastraszymy. Ona prawie dostała zawału. Tak nie do Cicho, Lisa. A ja się prawie zgubiłam w lesie. No mogłaś się zgubić w lesie, ale ona raczej zawału nie dostała. Nie dostała. Lisa, cicho. Łamo. Jak mogliście? A, jakoś tak wyszło. Dobra, to my spadamy do domu. Bajo. Pa. Ja dostałam prawie zawału przez niego. No ja nie. Dobra, wyszło dramatyczniej. Wracamy do domu. Okej. Okej, idziemy. Już nigdy więcej nie pojedziemy do lasu.